يكافئ المزيد والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. محطنا بسمة شرح منهاج محلي بحثا kuştinê kiribû îcana mesela dest ling birîn şêwan behsa van tişta dibe yuştaratu li qisasi tarafi ji bo qisasa etrafê bedenê etrafê dest ling por go tarafê bedenê ne û wel curhî û birîna iştaratu لقصاص الطرف بفتح الراء كالطرف كاليد دست لين والجروح بضم الجيم. إجا عطيشات كني جبونا قصاصية طرف ما شرط للنفس وما يقاط بشرط كني جبو قصاصية نفسي. قصاصية نفسي بشرط قصاصية بيوم بلا مشكلة أو تشبو من كون الجناية عمدا جنايات قصدي وعدوانا ظلم به تكو يعني أوي تكية تجي كريا مثلا والجاني مكلفا صبيني بجاني عدوانا مرف صالدري بك نكو أبيا نفسي مدافعة با نوصا أنا مدافع عنه طبعا من والجاني مكلفا جنايات بك بالله عقل بالدين نبه من ملتزما ملتزم احكام الاسلام به يعني نعم جناب جناب دولة الاسلام ده به دار الحرب نين به اه نه حربي به نه كافر حربي به دار الحرب نه يعني معنى والمجني عليه جنات سري بكرنه معصومه معصوم به يعني كو او خلقي كربه خلقي بكربه وسني مثلا امجن اویا قصاصیه سری هی یکی شوی کشتیش بر وانای کشتن ها گره معصوم به ها يقول ولو وضعوا سيفا اگر جماعتك شور داني على يدي سدسي يكي داني وتحاملوا التواب هورا شدان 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 دور دانك عليه سنميرك دفعة بجاركي فأبانوها دستي جي كرن يعني جي المش كرن قطعوا اي اباناي دستي ما بيجي كرني بشرطه بشرط وي بشرط قطعي اي ولا انا صواب قطع جي دبا اي تيو بلا مشكلة اي بشرطه راجب القطعي ما شرط قطعي كي شرط قطعي جي سوليوية هنا يعني مثلا مرد مصلي تجي كي تعشي بشكيني اه تشواتشي كي بانتشتا يعني من راسته بله إجا والتحمل عليه دفعة بله إجا ولو وضعوا سيفا وتحاملوا عليه دفعة فباندوها نور والدستوي جي اي مشكلة قطعوا بشرطه بشرط قطعي كيف او او ايوان ايوان تبا ايوان جوال برينا ايوان كيف والشجاج الرأسي والوجهي شجاج بكسر الجيمي برين سريع سرجاج الشجاج جمع شجتين بفتح بفتح الشيني أبرين سريع اي وجهي 10 دي حد دي قسم هنا أنا بتشوى تشوى يعني ده قسم برين سريع وهذا وجهي أبي أنا تشدي وان بيش بله النابي وان كي نابي وان بيش مقصد شيء نابي بله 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 يكون حارسة نابي يكي جي حارسة نا إجا أب حارسة شيء بمهملات حي ري صاد تب بينقل بله بله وهي حارسة أذى ما شق الجلد قليلا نحو الخدش ما شق أو ما يكون. Harise ew mayekî ku şeqel celde ku çerm diçirîne, şeqel celde, qelîle hindik diçirîne, nehwel xedişî wekî ku tu ew bikî nehk. Yanî wekî nehk kirin. Mene. Sa hindik e. Ev yek. We damiyetun, yeka din jî navê damiye ye. Erê. Bi texfîfil yayî damiye, tudmîhî. Mene. Ev tudmîhî bi zemê ewelî, ey tudmî şeqe, ew cihê ku dişirîne, xwîn dike, mîn xeyrî seyelanî demê, xwîn nake. Yanî xwîn tê davêje ama xwîn jê nahare. Hem dike yanî qelşa. Yanî serî qul dike weka serî ew xwîn dikeve binê binê ewka wî ya. Nasıl? Çerm qul dike binê we damiyetun. Xwîn dikeve binê wî ya xwîn jê naherike ha xwîn di binê binê çerm de dimîne. Xwîn jê naherike. Erê. Ve qîle me'ehu digel herkan dimîne. Erê. Êlekî got. Ve badi'etun, badi'e bi muwehhidetin ba ve mu'cemetin badi'e teqta'ul lehme ba'del cildî. Belê. Yanî piştî ku çerm bi qul dike, goşt jî jê dike. Teqta'ul cilde. He. Ê. Basi'e teqta'ul lehme, cilde nîne, teqta'ul lehme ba'del cildî, piştî çermî, çerm çerm de derbas dibe, goşt jî jê dike. Ha, erê. Tamam. We mutelahîmetun, yek jî navê mutelahîme. Mutelahîme kijan e? Teğûsû fîhî di goşta çex xwarê, ey fî lehm. Wela teblğul cildete ba'dehu, çermê piştî goşt nagihîjê. Yanî ne di çermekî li ser goşt de, çermekî di binê goşt li ser hestî heye. Nagihê ew çermê ser hestî. Tamam. We simhaqun, simhaq, bi kesri sînî bil hal el muhmeleteynî, simhaq. Tamam. Teblugul cildete letî beynel lehmî vel azmî, tam digê ew çermê ku di nabeyna goşt û esî de ye, yanî çermê ser esî, digê wî çerm. Belê. We tusemel cildetu bîhî, bi vî cilda re tê gotinê semhaq, eyda. Çawa ji vê birîn re tê gotin? Çawa ji vê birîn re tê gotin? Birîn re tê gotin simhaq, ji wî çermê re jî simhaq tê gotin. Çimkî tenik a. Ê tam yanî bi navê wî cildî ji xwe vê birînê tê navdan. Belê. Ve mudîhetun, yek jî navî mudîhe ye. Tudîhul azme, azm derdiket derxet derva, ba'de xerqil celdetî, piştî ku çerm xul dike. Yanî mana Tudihul azme tuzhiruhu. Ha. Azm derdixe der. Tamam. Û we Haşîmetun. Navê birînekî jî navê wê Haşîme ye. Haşîme. Ew Haşîme çi ye? Tehşemuhu ey tekthiruhu. Ha. Esî dişkê. Ha. Yanî bere bere diçe heta ji eslî derbas dibe. Bibêje belê. Ewa esî şikandin. Belê. Wa muneqîletun, yek jî navê wê muneqîle ye. Ew çi dike? Tenquluhu, esî ji cihê wî neqil dike. Min mewdi'in ila mewdi'in, yanî ji cihekî dibe cihekî. Esî ji cihê wî neqil dike. Wa me'mûmetun, me'mûmetun. Me'mûme jî heye, me'mûme. Tamam. Ew me'mûme çi ye? Teblûğu xerîtata dîmağî. Serî, serî ku dikeve, serî qul dike, diçe ser kîskê mêjî. Diçe ser kîskê mêjî, e. Teblûğu xerîtata dîmağî. Digê ser kîskê mêjî. E. Belê, el mihîtete bîhî ew xerîteyê ku mihîtê bi dîmaxê ye. El misemmat umm ra's navê diya serî tê gotin. Belê. We damîxe. Belê. Ev damîxe texruquha wê wî kîsî xurt dike. Ew ya ew ya ev ya a mirinê ye. He. We tesilu dîmaxe digê mêjî we heye ev ya muzeffîfetun ev ya musri'ê mirinê ye înde ba'dî. Muzeffîfe yanî çi? Musri'ê mirinê. Ah. Ey. Yanî me zû dimîne. Mêjî dem kete mêkê çi perda mêjî xwe li kir dimire me. Heta hema xwe jî bi wer ve ser mêjî diçin ez olan. Perda mêjî xwe li bir şo xwîn gere ser mêjî. Cê ya xwîn nabe. Belê. We tuteseweru fîl cebhetî evan her deh birîna di eniyê de cî tê Seyda wel eşeretu wel eşeretu heye wel eşeretu tuteseweru. Ve hiye muzeffifetu inde ba'dihim wel eşru ye ya wel eşeretu ye wel eşru a. Wel eşru wel eşru belê. Ev her deh birîn teteseweru fîl cebhetî di eniyê de jî tê tesewir. Ah. Ka raşî çawa di serî de dihate tesewirkirinê Di eniyê de jî tê tesewirkirin. Belê. Ve yuteseweru ma ada el-exîreteynî mînha ji van her di hebirîna yek jê en ê dawî da mûme û damîre bû. Eh. Yanî eva ku dikete ser mê jî û ew ku dikete zikê mê jî. Evan e pêxeyî ji van dike. Ve yuteseweru ma ada el-exîreteynî mînha ji van da fil xettî sûret da. Di gurçika gurçika rûyê me belê. Ev tefsira çêdibin ama damîxe û mûme tune. Belê. We fî qesebetîl enfî di qamişê poz de jî tê tesewir. Erê. We lehyîl esfel. Di çena me. Rûyê çena jêrî. Belê. Ve yecibul qisasu fil mubihati feqat. Di vana teva da qisasiyet di eva ku çi ye, eva ku esî derdikeve, esî derket me jî kêrê lê re esî derdixe. Xwe qisas. Erê. Li teysîrê dabtiya çimkî dabta ye rehet e ve îstîfaî mîsê yeka weka yê meriv kare bicî bikî. Men. Ew kêrkî li meriv xistiye destê meriv esî derxistiye me jî kêrkî lê xe destî esî derxistiye. Men. Weqîle we fîma qebleha sîwel harîsetî. Men. Gotiye we yecibul qisasu fil mudîhetî û ma qeblê mudîhê. Eh. Ma qeblê mudîhê çi bû? We ma qeblê mudîhê badîhe hebû, mutelahîme hebû, ondan sonra Semhaq hebû, maşiq hebû, damiye hebû, evan tev hebû. Belê. Ama eva ewil navê çi bû? A ewil navê wê eva ew ew dikir. Ew ya sadece wekî nehpirûka bû. Erê ew ez wilan. Minê me got Harîse navê. Navê wê Harîse. Harîse bû. Harîse belê belê. Navê Harîse. Harîse ra tişkî tune yanî çizgî ye yani tişkî tune. Belê. İca dibê kî weqîle ve fîma qebla sîwel harîsetî lîmkanî dabtî bi xîlafil harîsetî harîse dabtayî çênabe. Belê. Bi xîlafil harîsetî we ma ba'del mudîhetî ma ba'dê mudîhê ew jî dabta wan çênabe. Belê. Kî ma ba'dê mudîhê zanî kî cana ma ba'dê mudîhê haşîme ye û muneqîle ye me'mûme ye. Tamam. Haşîme esî dişkêne muneqîle esî jî dibe me'mûme digê ew kê digê bi ser mê jî damîxe mê jî qul dike. Ez wilan te dîye ji yek yekî re divê derb derb tîr û mêzî nîne. Ya wê çişkê zêde here ya çişkê kêm here zehmet a. Ne. Belê. Ve îstîsnaul harîsetî mezîdun alel muharrerî ew zêdekirî ji exze mîne şerhî şerhê girtî. Belê. Welew ewdahe fî baqîl bedenî, eger esî derxe, ewdahe esî derxe di başqa ciyê di nibirînê di de, ne serî yanî. Baqî bedenê wekî çi? Kesedrî, sing, kêrê lêxe esî derxe. We saedî, mil. Ew qet'e ba'de marinî ew udinî, ya hinkî poz jêke. Ya hinkî guh jêke. Welem yenhe. Ne were? Welem yubnehu. Welem yubnehu. Welem yebinhu yebinhu. Yebinhu. Yani tam jê nekiriya. Yani tam jê jê nekiriya. Wecebel qisasu fil asah. Qisasek wacib. Emma fil îdahî welew ewdaha ku me got esî derxe, felîma teqeddeme fil mudîhetî me got esî derkeve ew jî kêrê behsa ser esî. We qewlu sanî welew ewdaha fî baqîl bedenî kesedî we saetî ew qete'a ba'da marinî ew udinîn welem yebnîhî wecebel qisasu fil asah gotiye. Îca we qewlu sanî asaha qarşî leyse fîma huna urşun muqedderun bi xilafil mudîhetî. Di a mudîhe de xisasiyet tê û wila mişkirinê ama bi xêr ji mudîhê urşkî bellî tune. Erê. Yani gotiye di mudîhê de yanî xisasiyet heye di vana de tune, vanê paşî de tune. Bi xilafil mudîhetî ve qewlu sanî leyse fîma hahuna urşun muqedderun bi xilafil mudîhetî a vî qewlê sanî la yedurru. Ev ya zirarlî nîne. Yanî qoniya me xera nake. Yanî tiştê ku me gotiye welew ewdahe fî baqîl bedenî ew qete'e marinin ba'de marinîn ew uzinîn welem yebînhu wecebel qîsasu ev ya nika ku gotina sanî gotiye bi xeynî mudîhê pê ve xisasiyet nayê û gulamişkirinê belî nake ev ya zirarlî nîne. Gotina me rast e. Emel fîl qet'î ku jê be bi en yuqedder el meqtû'u bil cuzîyetî em qet teqdîra em ê go jê bîye em ê teqdîr bikin bi cuzîkî ke sulî sêka go jê bîye we rub'î ne were. We yustewfa min el canî misluhu tê qebûl tê îstîfa kirin ne were. Belê, disa vê jê vê dersê de. Dibê ki me got ki me got welew ewdahe fî baqil bedenî ew qetae ba'de marinîn ew uznîn welem yebînhû jê nekiribe welecebel qisasu fîl asah çima me got wecibe wecebel qisasu fîl asah got ema fîl qet'î çawa bi en yuqedderel meqtû'u wexta ku jê kir. Tê teqdîrkirinê bil cuzîyetî, mesela ke sulus, sêka goşê bîye, pozê bîye, we rub'î ya çaryek, we yustefa minel canî mislu, felî teysîrî zalîke. Ev ya rehet e. Belê. Ev ya. Tamam. We sanî yemne'u, qewlê didîya dibê nabe. Yani dibê zehmet e. Wela zehmet e rast a. Yani. Wela yani Evê ku ê wî jê bîye, ê ku jê kiriye, meriv çawa kêm jê ke, zêde jê ke, eynî kar karibe jê bike, nikaribe, zehmet e. Meriv ancax gazî doxtorkî bike, ew van îşa, ev merivê a, a tu jî ew qa jê ke. Doxtor van îşa ancax karibe tarîf bikin, belê. Ji ku her kesî branjê wî yê bike, kes nake. Belê, belê. Yanî ji normal ji min û te re bêje were bike nabe, nikarim. Darkî lêxê tê wî ji xwe yî bikujî jê vegerê, nabe. Weyecib el-qisas wel marînu Pêşî got ew qeta'a ba'de marinî. Marin çi ye? Malane min el-enfî. Ew na kirkirka pozin e, ew serê poz, nermika poz. Ha. Belê. Marin ew. Tamam. ويجب القصاص في القطع من مفصل Li jêkirina di ciyê ekilama de, qebda dest, ondan sonra enîşk, girmilka mil. Ev ya dibe. Ev ê pê jî dibin, mefsalê pê jî hene. He? Mefsalê pê jî tune. Çawa tune? Ama mesela di gûzikê de, di çokê de, di re'nê meriv de. Ev ya, ev ya, ev ya yê destan me got, kapseyê linga jî heye, ew jî heye. Belê. Qisasî fil qet'î min mefselîn, sadece mifsel el nine kî dest û ling tev in. Belê ya. Çima lîndibatî bi tê zeft kirin. Rast. Mefselîn, bi fethil mîme kesr sadî, mefsel. Erê. Cihê ku ji hev tê fesilkirinê. Erê. Heta fî eslil fexzî. Erê. Di eslê ren de jî. Ha. Yanî qalçe. Tamam. We menkibîn, girmilka mil. În emkene, ege îmkan be bîla îcafetîn ku neçe cewfê. Erê. We îlla ege îllem yumkin îlla bi caîfetê fela yecîbu ala Ez saîm. We menkibîn, menkib girmilk e, a în emkene bîla îcafetîn ku hera hera çokê çewa girmilk çewa hera çokê. Çokê nîne navê navê hundir. Ha tamam ha tamam. Yanî ku girmilka milî jî ke hundirê qula hundirê wî derkeve nebî. We yaxud rehnê wî jê ke hundirê wî derkeve naba. Tamam me fehm kir. Tê bûya? Belê belê. Ha. We îlla. Lîndibatîhî heta fî eslî fexzîn we menkibîn emkene bîla cayîfetîn we îlla ege lem yemkin îlla bîha cayîfê fela yecîbu ala sahîh. Çima? Liennel cewaife la tunbit. Ha. Rast. Ku hera hundir hundir nayê zebtkirin. Rast. Rast. We sanî qewlê dîtiya. We yecîbu qîsasî fil qet'î min mefselîn û în we îlla we în lem yemkun îlla biha fela ala sahîh. Ca qewlê sanî qale gotiye În ecafel canî Bere. E. Eger viya jî lêxistî heta çiya hundir. Erê. Eger canî hundirê derxistibe û ehlê Basrê wekî doktor muxtora jî dibêjin kî yimkînu en yuqtae eynî wî hawê ji meriv ka wisa jêke we yucafe. Erê me bijî zikê wî derxe. Mîslu tilkel caîfetî wekî wî çawa wî hundir derxistiye me jî hundir derxe ev ya nemiriye wisa me jî derxe nemire. Me çawa wî qul kiriye me bijî qul bike belê. E wecib. Wacib e. Çima? Li'ennel caîfete huna tabi'etun la meqsûdetun. Caîfe tabi'ê girmilkê û tabi'ê qalçê. Ne meqsûd e. Meqsûd pê caîfe nine yani. Belê belê. Ve yecibul qisasu fî feqî eynîn. Belê. Ey te'wîriha, te'wîrkirina eyn bil eynîl muhmeletî te'wîr, feqî eyn. Feq, feq yani çavî derxe ne wisa? Çavî derxe. We qet'î uznî, jêkirina guh. We cefnî, a lêva. Belê. A bijang alo. He. A bijang. Belê. Cefnîn, we marinîn a por, we şefetîn a lêva, we lîsanîn a ziman, we zekerîn a têrmaş, we unseyînî a hêka, ey celdeteyîn cewefîn. Ewana xusasiyet tê û bila. Ne wane? Lienne laha nihayatîn metbûtetîn, çimkî vana nihayetê wan ê zebitlî hene. Belê belê. We keda wekî vanê ku me gotin wekî wan e elyan. Ev elyan dibe bi fethil hemzetî musemma ehliyetîn. Belê. We hewe elyan ku musemma ehliyetun be minen newadirî. We hema mewdu'ul qu'ûdî. Belê. Newadir çi ye? We hewe minen newadirî. Ji newadir e. Newadir çi ye? Yanî ku eliyan musennet û musenna el yetîm be ev ya tiştî nadir e yanî wisa dibêje. Ya eslan bi tirkî but dibên but qalçe yanî ya. Eliyet qalçe. Na na em li ser tesniyetê yanî ku tesniya el eliyan tesniya eliyetê be halûkî eliyetam gere bê gotinê gorî wî ayî be. Tabî. Yê ku dibê eliyan ê wisa nadir e yanî wisa kêmasî di heqa de ye ya. Min fehm kir. Yanî ev ev ew ka qalçe ye ne wisa qalçe. Erê erê qalçe. Qorik em dibêjin. Way dibê mewê mewdu'l qu'ûdî cê mevseyê rûdinê belê. Wa mewdu'l min el-newadi wa ma eliyan mewdu'l qu'ûdî cê rûniştan. Tamam. Ve şu'ran. Şu'ran jî. Şu'ran e ya şefran? Seyda şefran e şefran. Şifran e. E, fe fe. E, tamam şifran doğru. A min heşifiye yani. Mane. Ve ma şifran herfel fercî her du terefê fil aseh. Mane. Terefê aydê pîrekan e. Mane mane. Ew jî li me du kîre ew jî ta tê dabtkirinê. Tê dabtkirin belê. Ve qesanî qale la yumkinu îstîfauha îlla bi qet'i geyriha. Ah. Yanî ew ê derê yê ku jê kiribe ancax ê wî jî ku vê jêkirinê Na na. Pîrek ji pîreka jê Ez olam. kiribe. Zilam Gotiye pîreka jê kiribe. ez olam. Na na. Van tiştê ku got teva. Divê vana tam tamina meriv nikare jêke. Ancax meriv hinkî dî jî pê re were jêkirin hê çêbibe. Ji ber wî gotiye ew naba. Qewlê saniya. Qewlê sanî divê na. Nabe çimkî meriv nikare tam tamina eynî ew çiqas be jêkirin ew jî ew qa were jêkirin meriv nikare ha. Belê. Wela qisase fî kesrîl îzamî. Seyda wel xîlafu ca sey efwen wel xîlafu carin fî şefetî wel lîsanî bi du'fîn. Xîlaf di vir de jî heye. Yanî di lêvê de, ziman de ama xîlaf zeîf e. Tamam. Tê uygulanmışkirin. Belê. Wela qisase fî kesril îzamî. Şikandina hestiya de qisaset nayê uygulanmışkirin. Çima? Li'ademil wusûqî bil muwasiletî fî. Meriv nikare tam tamine û çiqa şikandiye Yanî ew qa çiqa ê meriv şike ew qa jî ê qarşî meriv bişkêne meriv nikare. Ez vana weka camê ye camê. Yani tu lêxî tu vêjî bira derskî lê keve, di ders lê keve. Wisa nîne ha. Lêxî zêde diçe. Yanî ya weka ê ku hatiye kirin pê re muamele hatiye kirin ya weka bi qandî nabe ya jî ê zêdetir derbas dike. Eynî wisa ya. Ve lehu ey lil mecnîye aleyhî ê ku cinayet serê hatiye kirinê qat'u eqrebî miyasselîn îlel kesrî. Îla mewdi'il kesrî. Îla mewdi'il kesrî ve hikûmetul baqî. Belê. Mesela em bin destê wî di navbeyna qebdê û di navbeyna qebda dest û ewkê de. Ev cihê ku min navê çi tê gotinê? Anîşkê. Enîşkê. Şimdi di vê ortê de jê jê kirine jê bîye yanî jê ket jê kirin. Tamam. Di wê de tu jê kî tê di ku de jê kî yanî. Ya dixwazî di kefê de jê ke ew tiştê ku kême ê te kême mayî heqê wê kêmasiya xwe bistîne. Wisa. Weya di girmilkê de jê ke heqê Te ê wî zêde jê kiriye heqê zêdekirin cêkirina wî kir. Belê. Qatu eqrebi nafsen ila mewdi'il kesri we hikumetul baqî. Çawa hikumetul baqî? Dîwana cam xweyne a miheşifiye. Ez zonan. Welehu en ya'fuwe we ya'dile ilel mal. Yani ew ê Welew en ya'fuwe. We ya'dile ew ya'dile ilel mal. Welew en ya'fuwe mesela em bijin di orta qebdê û girmilkê de jêkirî ê te jê biye. Tu jî tu xwazî di gûtekê de jêkî di ewkê de di qebdê de jêke ê mayî efû bike. Ya jî wî ew dönüştürmüşî pera bike. Dönüştürmüşî pera. Tamam. Ve ya'dilel mali kema fi rewdatin kasiya. Tamam. Ve zahirun min zikril qat'i. Erê. Enne me'al kesri qat'an ve min zalike qewluhu ba'du velew kesere adudehu ve ebanehu ila axiri el müştemili ala ziyadeti. Belê. Divê kî we mîn danî ke ji viya ye jî. Yanî ji vê ku tê yanî ya tê kêm jê kî tê efû bikî ya tê zêde jê kî tê heqê wî bidî. Wî awakî wîne anlaşmiş jî hev bibin yanî başqa çarê nîne. Ne wisa? Ji viya ye. We zahîru mîn zikril qet'î a ji wê de dibêje. Zahîr ji viya çi ye? Enne me'el kesrî qet'an. Bi kesê re jêkirin jî heye. We mîn zalîke ji vî manaya qewluhu ba'du parayê were. Welew kesure adudehu baskî wî jê ke. We ebanehu jê biqetîne îlâ axirîhî. We mîn zalîke qewluhu îca el muştemilî alâ ziyadetîh. Ev ya tenê şandê ser zêdebariyê. Belê. Yanî cihê mifsalê derbas dike. Yanî ana viya ço kiro xulase got çi? Yanî xulase di vir de mêrik dibê kî eger di cihê mifsalê de bê hatibe jêkirinê mifsalê de jêkirina qolay. Tamam. Ha eger di nabeyna xeta dest û girmil ewkê qolê mil de. Di nava du mifsala de. Di nava du mifsala de hatibe jêkirin. Di nabeyna du mifsala de jêkirî bi jêkirin be. Tamam. Weya şikandin be. Tamam. Şikandina ku jê bîye. He? Tamam. Tamam. Şikandina ku jê bîye. Çimdî şikandina jêbûnê jî di vir de di nabeyna qebda dest û ewkê de eva mil. Navê çi ye? Enişkê, enişkê. Enişka mil. Çimdî di wê derê de tu bînî wê ê jê bîye em bêjin ê te. Ê tu bînî di wê de jê ku ê te de jê bîye tu wê derê jê kî Tu ya eştî pêş ra zêde bişkênî. Şanê ne? We ya xwe de tam nayo gulan bişkênî. Eynî wî nayo gulan bişkênî. Ya tê çav kî tê mecbûr di viranê ka de jî ya tê bi ser de jor de jê kî heqî bidî ya tê jê de jê kî heqî bidî. Yani îca dîsa îbare bije Wezahirun min zikril qet'î ku divê. Ji zikra qet'î zahir tê. Min zikril qet'î çi jî tê famkirinê? Enne me'el kesrî qet'en. Ha, bi şikandinê re jêkirin jî heye. Jêkirin jî heye. We min zalike ji vê mana ku kesrî re qet'e ye, qewl û qewlê miseddiq ê were ba'do. Daha negotiye wê ê were. Welew kesere adudehu we ebanehu. Ha, şikand û jê kir. Jê kir. Yanî şikand û jê kir, ji hev qetandin. Ha. Îla axirî heta ku ana wê were paşê de jê were. Ev ya el miştemilî ala ziyadetin. Yanî ser ziyada ser ziyada kesrê ha ser ziyada kesrê jî ebane heye. Yanî zêdey ew kê ye. Zêdey kesrê wa îbane ji xwe çêbiye. Yanî ji hudûdê mifsala jî derbas dike vî yanî ka. Ev jî tê çimkî diranê ka da ya tê di seriya wî de jê kî heqê wî bidî ya tê di binya wî jê kî heqê wî bidî. Tamam. Tamam o zaman. Têbû viya jî. Belê belê. Welew ewdahehu we heşeme. Tamam. Eşî derxist û eşî şikand. Tamam. Ewdaha el mecnû aleyhi. Ewdaha el mecnîye aleyhi. We exeze xemsete eb'îretî. Ha, ew ew eslî wî derxelê naşkêne ha. Welew ewdahehu we heşeme. Ez zonan. Binê. Eşî derxist û eşî şikand. Tamam. Îca em ê çi bikin? Ewdaha el mecnîye aleyhî. Mecnîyu aleyhî. Ya ewdaha el mecnîyu aleyhî, ê mecnû aleyhî jî. Ew jî eslî wî derxist. Ha? Û we uxîze xemsetu eb'îretîn em ê pênc deva jî jê bistînin ursel heşmî. Ew wisa we exezel mecnû aleyhî em mecnû aleyhî jî bigire xemsetu eb'îretîn ursel heşmî. Kengê misade bike. Welew ewdehehu esî derxist. We heşeme esî jî şikand. Em ê çawa jî xisasiyetê wî wilat bikin. Awdahal mecnîyu aleyh, ê ku cînayet serê hatiye kirin ew ê ji esî derxe. Tamam. Naşkêne. Tamam. Ve exeze xemsete eb'îletî. Tamam. Ew ê pênc deva bigire urşel heşmî. Tamam. Xweş e. Çunkî zanî çi be, ez olam estî şikandina wî ölçî tê de tune ha. Loma nikare bişkêne ha. Ha. Belê, kerem ke ez olam. Welew awdahe ve neqele. Belê. Estî derxist û estî ji cî wî bir cîka din. Tamam. Awdahel mecnîyu aleyhî. Tamam. Ê mecnîyu aleyhî jî eynî esî derxe. Welew eşretu eb'uretîn urşe temqîlî el muştemilî alel heşmî. Yanî hem. Yanî esî ji cî xwe. Hem ji cî wî derxistiye, hem şikandiye, hem hem ji cî 5 deve ji heqê şikandinê, 5 deve ji heqê ku ji cî wî leqandiye, wî biriye cîkî dinê. Belê. Cîkî dinê. Belê. Welew qeta'ahu minel ku'i. Tamam. Eger destê wî ji qevdikê jê der jê ke. Erê. Feleyse lehu iltiqatu ye çi ye? İltiqatu esabi'ihi. Feleyse lehu iltiqatu esabi'ihi fe in fe'alehu uzire. Ee. Şimdi ev ya dibe çi? Ez zonan. Yani ew jî rabû destê wî ji qevdê jê kir û bi Welew qeta'ahu minel ku'i seyda. Ji qevdê jê kir. Tamam. Feleyse lehu iltiqatu asabi'i. Nikare pêçikî wî berev ke, berev ke bêje ez ê ji xwe bim destê xwe xwim. Feleyse lehu terkul kefi ve iltiqatu asabi'i belê belê. Yanî jê re nine ku bêje ez ê kefa wî jê kim, bêlim, ez ê pîçî wî jê kim. Na na ez wilam ji xwe de bi re. Welew welew qeta'ehu minel ku'i. Rabû wî jî destê wî jê kir. Destê wî jê kir di qevdikê de. Feleyse lehu iltiqatu esabi'ihi. Îja here pêçikî wî berê bike ji erdê nikare a. Welew qeta'ehu minel ku'i. Destê wî ji qevdê jê kir. Tamam. Feleyse lehu iltiqatu esabi'ihi. Jê re nîne ku rabe ku bêje ez ê mesela pêçikê wî jê kim dibe çûna çûna ku ez ê kefa destê jê kim ez ê pêçikê wî pênc pêçikê wî jê kim çend kare. Bila îbaret xwe nivîşte. Ez zonan. Welew qeta'ehu eyl kefe minel ku'i feleyse lehu terkul kefi ve iltiqatu asabi'i. Çima? Liennehu qadirun ala mahallil cinayet. Liennehu? Yani bêje ez ê qadirun ala mahallil cinayet. Feleyse iltiqat lehu iltiqatu asabi'i fe in fealehu uzire ve la garme. Liennehu yestehiqul İtlaf el cümleti. Ew wate çi ye? He? Liennehu yestehiqu itlaf el cümleti. Liennehu yestehiqu İtlaf el cümleti. İtlaf el cümleti. İtlaf el cümleti. Şimdi heqê wî tamamî mesela gujikê jewkê de ji qedrê de jê ke wê gavê pêçî jî darin, kef jî darin. Îca ku bîne şûna kefê de pêçîka tenê jê ke. A îca ser vî xeber da. Behsa Divê kî iltiqat bi mana berevkirinê ez wilam kir ji qedrê. Feleyse lehu iltiqatu asabî. Nîne ku jê re ku bîne ez bêje dê pêçikê wî jê kim û dê kefa destê wî bihê. Fe în fealehu ger wisa bike uzîre tê te çima wisa kir tê ew kirinê tê qinamiş kirinê wela xerme aleyh. Yanî xerameta xerametekî yanî cezakî serê tune ye. Çima xeramekî serê tune? Liennehu yestehiqu itlafel cimletî. Çimkî misteheqê ku sadece pêçîka tenê ne jî kefê jî jê ke heqê wî jêkirina kefê de jî. Belê seyda deqekî eger mirovek destê yekî di gûzekê de jê ke heqê mexdûrê tune ye ew tiliyên canî jî bike, tiliyê caniyê jê bike. Eger tiliyê caniyê jê ke ew tê tezîrkirin. Welakîn tu heqê caniyê li ser mexdûrê tune. Qewlê esah ev e. Ev e. Qewlê esah ev e ku heqê mexdûrê heye. Ku piştî jê kirina tiliya ew dest canî di gûzekê de jî jê kir. Em kerem ke ez wisa wisa ye rast. Tiştê ku min got, belê destê yekî di xefdê de jê kiriye, ê ku xefda destê de jê kir, bê dê pênc pêşiyê wî jê kim dev jê be. Em ê yanî wî qinamîş bikin ama Mirî nikare dawa ku te pênc pêçiyê min jê kiriye efendim tu heqekî tê bigirî. Dawa heqekî nikare. Çunkî ew heqê wî hê di gûzekê de ji karbû jê kira. Heqê wî temam nebûye çimkî heqê wî keva te jî jê kiriye. Belê. Heta heta qebza te sevî malê wî heqê wî ye kare jê. Belê. Wel esahu enne lehu qet'el kefî ba'dehu piştî pêçiya jê kiriye jî kare dîsa kefa te jê. Çima li'ennehu min musteheqqihi çimkî ji heqê. Esanî yec'alul iltiqate ba'del qet'il musteheqqi bedel qet'il musteheqqi. Piştî ji pêçiya jê kiriye ew dikeve ciyê ew dikeve ciyê kefa dest dikeve ciyê Ketiye ciyê tevî yanî çi te ewil te kî da ê te jê kiribû te jî ê wî da wê der da jê kir. Wê da jê nekiriye heqê te. Belê. Welew kesura kesera adudehu. Mene. Enîşka wî jê kir yanî û şikand. Şikand şikand. We ebanehu jê qetand. Ey meksure minel yed. Adud enîşke ya. Belê. Adud enîşke. Welew kesera adudehu. Adudê wî jê kir. Bas bî. Şikand. We ebanehu jê qetand. Ey meksure minel yedî ji dest qetand. Quti'a minel merfeqî ew ê jî ji enîşkê bidî. Zêde jê Yanî binê adud misade bike adud di nabeyna ev cihê qebda dest û enîşkê de ye. Paoz ji bo ku bi tirkî jê re paoz dibêjin a ez ê qey adud ew e no. Çîke? Adud bi tirkî paoz jê re dibêjin paoz. Wala ez tirkî nizanim xwedî. Dur adud a min deqî. Güç, quwet. Welew kesere adudehu yanî milê wî di navbeyna qevda dest û nê qevda dest û enîşkê de milê wî jê kir. Şikand û evan ew ji hev qetand. Quti'a minel mirfeqî tam ew ê ji enîşkê de milî bê jê kir. Çima li'ennehu eqrebu mefselî îleyhî En nêzê mefselê bi bal nêve ev e enîşk. Enîşk ev e jê be. Bi bal edûdê va yanî. Welehu hukûmetul baqî. Welehu hukûmetul baqî, hukûmeta mayîn jê re heye. Yanî. Ew zêde jê dike. Çawa hukûmeta baqî heye? Hukûmetul baqî heye. Ê na zêde jê dike. Tamam zêde jê dike ew jê re jî hukûmetul baqî heye. Ew ê jî çimkî ew ê jî mesela bi ji heqê zêdekirinê dide. Seyda. Evin we qet'u minel mirfeqî di qebda dest de jê dike ew naçe gûzekê loma je dê welew hikûmetul baqî. Mîrfeq kê derê bû? Ê wela mîrfeq ew ke enîşke rast e. Ê hema çima dê çima dê welew hikûmetul baqî? Zêde jê kiriye. Ê ya ji kê re heye? Ji evê ji evê evê. Cîna evê ku ê wî hatiye jêkirin. Yanî evê ewilî ne ê di diye ya. Erê. Ah rast. Tamam. Felew talebel ku'e lil qet'î mukkine min. Belê. Eger bije ez ê di qevda dej de milê wî di ewkê de jêkiriye. Di navbeyna qevdê û di navbeyna ewê de weka enîşkê de jêbiye. Ew jî bije ez ê di qevda dest de jêkim. Seyda kû ku derê kû? He kû qevda dest e. Na kû dîrsek e dîrsek. Bîlek kemî. Dîrsek. Vîraj. Bîlek kê derê guzim? Ez ulan mîrfeq. Mirfeq enîşke. Mîrfeq enîşke. Erê. Deqe kir ba. Ko qebda dest e. Mîrfeq enîşke. Ew ew. Dirsek e. Ê ev ya ew kira yanî mî ev ya îja ku mesela bê kû kû diha berjor naçe. Ya berjêr tê. Tabiye. Kû Berjêr kû. tê berjêr tê qeza dest wî. Ya. Lê. Bele. Felew talebel kû'a lilxetî bêje qeza dest jê kim mukîne mînû fil asah. Çima? Li'iczi an mehellil cinayetî we musamahetî. Mehellê cinayetê di navbeyna qebda dest û navbeyna enîşkê de ye. Ha. Erê. Ew dike. Yanî. Nikare bibe jêke enê Qolê musamahet mil e. dike. Bele. Qolê mil e. Ew ya nayê ew ya nayê jêkirin. Jêkirina wî zehmet e. Jêkirina wî ew lay zirar tê de ye. Tamam. Ya wê di enîşkê de jêke ya wê di ku'ê de jêke. Ê ku wê dît ku'ê de jêkin wî gavê qebûl dibe yani. Tamam. Çunkî ew heqê xwe dibihire ha, musamahet dike belê. Li'iczi an mehel cinayetî we musamahetî, musamahet wê jebale xwe re. Erê hinkî ber dide belê. Çunkî heqê wê di enîşkê de jî jêke. Belê belê. Di watê de ê wî hatiye jêkirin. Ku di enîşkê de jêke Wesanî la. Ku di enîşkê de jêke heqê ê di bi ser de tê. Ama ku di ku'ê de jêke heqê wî pê de Welew hikûmetê. Belê belê. Du hikûmet heqê wî hikûmetê ye. Belê. Wesanî la. Nayê temkînkirin. Çima? Li'udûlî amma huwa aqrebu îlâ mehellî cînayet. Çimkî en mehellê cînayetê ji girmilka mil ra enîşk. Erê. Ji girmilkê ra nano, ji ji pawizê wî ra, ji ji qolê milê wî ra. Girmilka mil çi? Enîşk çi ye? Enîşk nine? Edûd, edûd. Em behsa edûdê dikin. Edûd ez olan. Tamam edûd ew ke di navbeyna qevda dest û navbeyna enîşkî a jû de re edûd tê gotin. Ê tamam. Pawiza, pawiza. Belê. Qolê mil. Ji re bin qolê mil a. Belê. Belê. Welew qata'a min el-ku'i ala el-ewweli felehu hukumetu s-sa'adi ma'a hukumeti l-meqtu'i min el-'adudi. Wa ma huwa sani la li'uduli amma huwa aqrabu ila mahalli l-jinayati welew qata'a min el-ku'i. Eger ji ku'ê bibirre ala el-ewweli ser qewlê ewwel felehu hukumetu s-sa'idi a ma'a hukumeti l-meqtu'i min el-'adudi. Felehu hukumetu s-sa'adi. Çimkî hikumet enîşkê kare bike yanî bêje heqê enîşka min ê min zêde çi ye. Nana Said yanî ew pawizê wî jî jê kiribû. E. Xêlê. Ma hikûmet. Ma hikûmet el-meqtû'i min el-adudî. Digel hikûmeta meqtû'ê ji adudê yanî her du jê re hene. Yanî ku mesela ji di orta qolê di orta qolê di orta qevda dest û û enîşkê de ê yekî jê bûye. Wisa ye. Belê. Şimdi ê ku ê wî hatiye jêkirinê, ew ya kare bêje ez ê di qebda desta jêkim, dengê min tê te, ez ê dawa heqê xwe yê zêde bikim. Erê. Û kare bêje ez ê di ewkê de, di qolê min de jêkim, di enîşkê de jêkim û di heqê zêde bikim. Erê, wisa ye. Her kesî kare bike. Yanî eger ji evê xwe zêdetir jêke ew ê heqê wî ödemiş bike û eger ji heqê xwe kêmtir jêke ew ê ji heqê xwe bistîne. Bele teleba zêdeyê heqê xwe bike. Belê belê. Teleba heqê xwe. Erê. Welew qeta'a min el-ku'i 'ala el-ewweli felehu hukumetu s-sa'adi, Hukumeta Sa'adê, ma'a hukumetil meqtu'i min el-'addi, digel hukumeta ku hatiye jêkirinê ji paziyê tevî wî Ey bi hev re değerlendirmiş bike û heqê xwe bide ya bisî. Men. Welew awdahahu fezehebe dawuhu ew şeccehu îbaret karî bixwînî. Na zolan. Welew awdahahu fezehebe dawuhu awdahahu fe in zehebe dawuhu. Bir dakika. Îbaret tam zêde neçe. Welew ewdahahu eger kî ku mesela eslî derxist fezehebe dawuhu ronkaya çavê wî çû ewdahahu ew jî eslî derxist. Ja hêviya çavê wî ronkayî çû hêviya nêkayê çawa be? Fezehebe ewdahahu fe in zehebe dawuhu fezahir hêviya jî ku ronkaya çav çû tamam weke. Ve illa. Ve illa ezhebe bi exeffi mumkin. Ew jî ronkaya çavî çawa îmkan dibe ku ronkaya çavî bibe? En hindik ew ê ew jî wisa bibe. Yanî bi qederî en xefîf îmkana ku çav û ronkaya çav birinê. Mesela ke teqrîbî hedîdetîn muhmatîn mîn hedeqetî em ê ewkekî hesinekî sor bikin, em ê nêzî gûçka çavî bikin ku ji bo ku ronkayê çavî derkeve. Ew ê nêz nêz bikinê kê ronkayî diçe bi agir bi agir ronkaya çav diçe belê. Ew wed'î kafûrîn fiya. Oo. Ware ev çi ye law? Demekî ew jî. Tê ku em nizanin jî me hîn kir la he. Weka sabûnê sabûnê ronkaya çav diba kafûr ew e ya? Kafûr kafûr. Tamam işte. Ronkaya çav diçe Yanî belê. kafûr dikeve çav di me ronkaya çav dibe. He. Te zanibû? Na. Belê kerem ez olam. Ez olam. Çawa besa hûn? Maye sê rêzû. Maye sê rêzû. Çawa? Sê rêzû. Ha, ê maye belê. Peki. Welew latamahu latmatan. Belê. Toqat kî lê xist. Fezhebu daw'ehu, ronkaya çavî bir galiba û fezehebe latmuhu misluha, ewî jî ew kî lê xist, toqat kî lê xist, ew jî eynî ê wî wisa bir, eynî hev ketin ber hev. Îca fe in lem yezheb. Fe in lem yezheb ezhebe, ezhebe bil mualicetî kema zekir. Eynî wisa ye, tamam. We sem'u werin ser go, kel baserî, ew jî wekî çav. Belê. Yecibul qisasu fîhî bi sîrayetî fil asar. Toqatkî li ser goyê wî xist, efendim daha deng naçêkê, ew ê ji toqatkî li go xist, bawekî deng ne. Fil asar. Çima? Lienne lehu mehellen medbûten, çimkî ji sem'ê re jî mehelekî belî heye. Belê. Ve kezel batşu ve zewqu ve şemmu yecibul qisasu fiha bissirayet. Ew jî ya destê wî û zimanê wî û pozê wî bîna wan. Batşu yanî ew lêxistina mesela dest. Derkî li milê xistiye ku daha milê xwe nikare. Bileqîne, nikare bi destê xwe tiştekî gire. Yaxud de tehm ji devî derketiye. Belê. Goya bîn ji pozê wî çi ye? Erê. Di vana de jî qisasê tê wigiran şînê kida. Belê. Çima? Lienne leha mahallin madbuteten. Ciyê wan ê belî ye. Belê. Ve ehlil xeberetî ji doktora re turuqun fî îbtalîha çawa îbtal dibe riyê xwe. Erê ew çawa mesela poz indî bînê hilnayîne û ziman ji ew te'mê radibe. Belê. Wana belî riyê wan hene yanî em nizanin doktor zane. Belê. Wesanî qewlê didiya ya fîl asah dibe qarçî asahî yeqûlû la yumkinul qîsasu fîye qisasiyeta di van de nayê gotin. Yanî çimkî ew metbût nînin. Qewlê didiya vê metbût nînin. Welew qeta'a asbu'en Belê. Eger pîçik jê kir feteekkele geyreha Ew ê jî birînê rabû wekî bû qangiran û îca ê xwe yê dijî bi xwe re bir. Erê. Tekelexe ke asbehîn ew kefîn pêçiyê dibir fela qîsase fil mutaakilî. Sadece ew ê ev ê pêçiya jê bîye wê ew jî jê bike ev ê mutaakil de qisasiyet tune. Bi sîrayetî ku taakula bi sîrayet be qisasiyet tune. Belê. Ve xerece fî el qîsasu Min zihabi daw'i biha. Belê. Ve xerecet ev ya jî derket. Got welew qeta'a asbina feteekkele geyreha ke asbeyn ew kefîn fela qisase fil mutaakili bi sirayetî ve xerece fî el qisasu qisas jê derdikeve. Ve xerece fî el qisasu min zihabi daw'i biha. Ew çi ye? Îbare ne şaş a. Min got îbare ne şaş e. Ez olan. Yanî em dibên ku teakul tê de çêdibe ya ji organkê diçe organkî dinê. A îca me got ku ji organkî hera organkî dinê. Xercetî el qîsasû min zîhabu dawî biya. Eger ji vê miteakilî çû heta gihîşte çav xorokaya çavî. A viya jê dertê qisasiyeta viya ji berê dertê yanî ev qisasiyet heye. A viya qisasiyeta wî heye a. Lê me got yanî wextê ku ronkaya çav here ji berê ji ber çavî derxistiye ron yanî mesela em bên çavê wî lê xistiye ronkaya wî çi ye ew ê ew ji ronkaya wî va. Ya mesela pêçiya wî jê kiriye sîrayet kir pêçiya wî gihîşte milê wî ji milê wî çû ber çavê wî de çavê ronkayî çû em ê îcar ronkaya çavê ye jê. Eh belê. وفرق بأن الضوء ونحوه من المعاني لا يباشر بالجناية nayê mubaşerekirinê bi cînayet yan ji başinde tu nikarî cînayeta wî bikî. Uygulamış bikî. بخلاف الأصبع têkin ve nehwê asbu'î vana belî ne min el-ecsamî feyeqsuduhu bimehellid daw'i mesela nefsehu. Ew ê qesta wî bike bi ciyê ronkayî ciyê ronkayî. Wela yaqsudu bil asbu'i mesela geyri asbu'i. Yanî mesela di ciyê daw'ê de tu dikarî ew bikî. Ew ê çawa. Ciyê wexta ku mesela bi pêçiyê pêçiyê sîraetê bi var çav kir ronkaya çav bi dikarî ronkaya çavê wî jê kî. Hema pêçîkê tu rabî hingî pêçîkê dinêka jê kî ya hingî milê wî jê kî tişt wisa nikarî. Belê. Esabekumullahu xeyren kesîra. Ve iyana ve iyakum. Emanetê Xweda.